Utenga wabadera kuchokera ku Crazy Buses. Nayi mitengo yatsopano. Kuyambira pa 18 October 2021 iri motere pakati pa Lilongwe ndi Blantyre 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, ndipo return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Pakati pa Lilongwe ndi Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutagula tiketi ya basi Pampamba, Ecobank, FDH Bank, Mo 626, Airtel Money komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp pa 0886-780-355. Komanso mukhoza kutumiza katundu wanu pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani so? Chawango, lelonso ndikuyamika kumwamba kuti kwandilola kuti ndikulembeni kalata ino ya chimwana okondeka. Machona akumangalande othawa kulima kwanu kuno. Ndikudziwa kuti pankhope pano mmene ndakamba zoti machona othawa kulima nkutheka pabwera tsinya. Koma ngati ndikunama, ndinu machona amene munathawa khasu kuno. Kufuna zofewa kumeneko mapwevupwevu. Kuno kumudzi kwanu umakana kugwira ntchito zina ndi zina ngati zosesa panja, kumakana kuti simungachite zimenezo ngati kape. Koma kumeneko amachita kukuyamikirani kuti nayo osesa munsewu. Ineyo mulibe nzano. Kuno kusiyirani mwana kuti mumusambitse, kumachita kukana mumvekere koma ndiye malodza atu. Zona ndisambitse mwana ineyo. Mayi, mwanditoleti. Kumeneko sizosambitsanso mwana koma ntchito yanu ndikukhala yosamala paka, kumamusambitsa ndithu paka, mbuyawo wa bwana. Miyawu, kukhala ndithu bwana wanu. Ayi mmwemo, imeneyo ndidzapitiriza tsiku lina. Koma pamene mafuna ningochita chokumbutsa, nkutheka kuyiwala kulibe mankhwala. Basi kwathu kuno, pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, basi ndiye ndizakhweze basi. Osamala kuitsa dala, mungadzambe kunong'oneza bombono. Kuno zochitika ndezi kuchitika mufulumiranso kwambiri achimwene. Simene timayembekezerera. Mpakana ifeyo aprofeti Bwande Bwantasa, tumati tikaona zimene zikuonetsedwa kutsogoloku. Zumati wopsa kwambiri amwene. Miyezi yochepa ikubwerayi, zinthu zikhala zochitika. Koma tsopano mwansanga kwambiri. Monga ndakufotokozerani kale achimwene kwathu kuno, ndale ndiye zikuoneka kuti zikutenga malo kwambiri. Ndifa yake ndikuti, zimene taonetsedwa kuti zichitika miyezi yochepa ikubwerayi, ndi zinthu zikuluzikulu achimwene. Komabe tiyamika kumwamba chifukwa cha kadziko kathuka achimwene. Nanena kale kuti munthune kukonda kulankhula nkhani za ndale ndiye sindimakwanitsa kwenikweni. Ndiponso ndiye zimandikwana bwanji. Koma timafuna tizilemba nthawi zonse zimene zikuchitika nthawi imeneyo. Ndi pakadali pano, zimene zikuchitika ndi zimenezi za ndale. Ndiye timakhala kuti basi palibenso kuchitira mwina ayi. Mukudziwa ino, obwandetu paja amakonda kulemba zimene zikuchitika pa nthawiyo. Ena ake kuteku amadana nazo kwambiri, kumalakalaka kuti tidzingolemba zina zake zowakomera iwo okha basi. Tikangoyerekeza kamba zina zosemphana ndi zimene iwo akufuna kumva, kumakhala kuti ukwanira mtundu wonse. Akugula eti bwanji za ujeni sumukamba, mulephera bwanji kwauza achimwene anu za ujeni. Zimafika kuti tisinthe maganizo. Abwandefe tiyambe tsopano kulankhula maganizo awo. Ndiye kumbwambwa nako
manyasa ambiri kuvomereza zinthu kumativuta koopsa kaya kumene konso ndiye ndapita kubwanji kaya koma nkhani yake nali ya mmene anthu atanganidwira ndi ndale pakadali pano kumalengeza pagolo kuti basi ifeyo tamanga pansi pano kuti kandidati wathu mchaka cha 2025 ndabwande bwantasa basi kaya mwene zandale pa jenafesi kwenikweni komabe nkhani zake ndi zomwe zija takhali umadandaula kwathu kuno kuti ndale zimatenga gawo lathu lalikulu kufikira kuti zina ndi zina zofunikira zimayamba kumayiwalika kwathu kuno mmutu mwathu tikamakhala mwatsoka timakukhalira za ndale basi tikachita masankho lero ndiye kuti zisankho zikangotha timayambanso kuganiza za zisankho zina zimene zikubwera achimwene ndife anthu odabwitsa kwambiri nthawi zonse timakhalira kumangoganiza kuti ndiye akapita bwanawa ndiye olowa m'malo mwawo akhoza kukhala ndani kapena uja kapena ujeninso nthawi yoti tayika munthu wamkuluyo pa mpando tatiye ntione kuti tichita bwanji limodzi ndi munthu wamkuluyo ndiye sitimakhala nayoyi tilibe nthawi yoti tipangeze tukuko tilibe nthawi yoti munthu amene tamusankha timuthandize akonze zina ndi zina zolakwika zimene zimachitika nthawi zonse kacholembera kamakhala kali m'manja kuyang'anayang'ana kuti kodi ndiye mmene zateremu amene alowe m'malo mwa awawa adzakhale ndani takhala malo amodzimodzi kwa nthawi yayitali sitikusuntha chimwene chifukwa mmutu mwathu mmangoyenda za zisankho basi kwamenyanisa anthu mitu ayambe kulumana ife tidzima pambali kuombera m'manja kuti tiye naoni iwe tamuona sakoyo afuna kukhaba mmutu iwe njake chala chapatekenyacho iwe timakuta zimenezo kwambiri kufikira kuti sitifunanso kuona kuti kodi chimene tili nacho ndi chani kumalola ndithu kuti zaka zisanu zimene tamusankha munthu zingopita m'madzi posachedwapa tidasankha atsogoleri kwa zaka zisanu achimwene kuti mwina mwake zinthu zina zake nkusinthako maganizo amakhala abwino kwambiri koma mwina nthawi yoti tiwalola atsogoleri wasankha zaka zisanu aja achite zimene amafuna kuchita ayi ndithu timakhala tikuganiza kuti kodi amenewa ndiye achoka liti tisankhenso ena zaka zina zisanu malo mothandizira kuti tikonze zinthu kuti iyayi mukulakwitsa apa timangokhadzula basi achoke basi amenewa tione zina m'masankho akubwerawa basi ngakhale atsogoleri amipingo amene kumakhala kudzuka mmawa nkungokhadzula izi mukulakwitsa koma kuti tinene kuti tikonze moteremu zolemba zathu zimakhala zokhadzula zosapereka chiyembekezo kulankhula kwathu kumangokhala kungokhadzula opanda unenapo kuti hayi apa nkhasako muchitako ngati kobwinoko komano tatereni apanso mutere kwa nthawi yayitali ndiye timangolankhula kungolankhula opanda kupereka mayankho a zinthu zimene tikuziona kuti zikulakwika nthawi zonse timayembekezera kuti anthu amene tidawasankha ali ndi nzeru zochuluka ndipo achita zonse bwino lomwe opanda kuwauza zochita timawasiyira anthu ochepa miyoyo yathu kuti ayendetse opanda ife kutengapo gawo limene timatengapo ife ndilongofukula zolakwika zokhazokha kufotokoza mmene zinthu zafikira povutira mpaka ena onse amene anali ndi chiyembekezo m'midzimu pena pake kuyamba kuti achiyembekezo nkuyamba kuganiza zongozikhwedza tsopano kuti apa ndi mmene zinthu zake akufotokozera mabwanawa palibenso chabwino basi tingosamuka mu dziko lawoli 2022 nkuyamba umakamba kuti ife 2025 tidzayenda motere kenakanso motere nanga zaka zitatu zatsala pakatipa ndiye kupangika chiyani mukuona kwathu timuona ngatitu mwina mwake tionetsetse kuti zonse zimene tidalonjezedwa zikuchitika kaye mu nthawi imene makosana alliance anapatsidwa ndiye kenaka tidzakamba bwino lomwe za 2025 obanta safe timadzaona bengati kupanga za ndalezi zalawirira ndipo ulendo uno palibenso chimene tiphule maso athu tachotsa pachitukuko chimene timafuna chichitike ndipo tayamba tsopano kupereka mpungwepungwe kwa atsogoleri athu kuti ayambepo tsopano kupanga timaupo kuchita na miseche kugwetserana ndothi kukonzekera masankho a mchaka cha 2025 masomphenya amene adalipo tiyamba kaita iwala adzakwaniritsidwa liti ngati sipano khaya zidzaoneka apa tiyambepo kuthamanga tsopano zovuta kwambiri achimwene ufunsa za ndani kodi zada zimene mwamvazo ndi zomwe achimwene akuti akufunanso kuti basi apapa gogo athuyu adzangoyimanso basi mati bwanji mafunsa za zaka zawo chamaite chanika komabe pomadzafika 2025 adzakhala kuthamangira 90
koma maganizo odzayimanso ayamba ali kuyenda ndithu. Ndikudziwa udzinena kuti koma zona inu eya zona mwathu mwachaferamu munthu akangofika zaka 80 timati munthu wamkulu kwambiri uyu. Enanso pa 80 timakhala kuti tamba kuwanyamula kuwapititsa pa dzuwa akawothere dzuwa kenaka chisanu chikabwera basi ukawatenganso akalowe nyumba. Kwa ena zaka 80 amakhalabe amphamvu kumakhumbirabe akulamulira. Mwina ufunika kuwunikanso zaka zopumira pa ntchito sizoona ayi. Zaka 60 timati ayi basi munthu uyu wakula akapume zaka zakwana. Lero lino magogo mayandikira zaka 90 akadali ndi mphamvu zoti kumalotabe akulamulira. Achinyamata ali kuti nanga mwina akuoneka achibwana kapena. Manyuwa United koma zimene yaona ayi ndithu angoyithetsa mwamva ino. Dzamanyuwa United adzipa mantha, dzagonjetsedwa, dzasendedwa chikopa, dzasakazidwa, dzadulidwa pakhosi, dzatemedwa, dzadzadzadidwa, dzaswedwa, dzanyongedwa, dzachitidwa chiwembu, dzaphedwa, dzasitidwa ngati shati, dzasanduka bwinja, dzamezedwa, dzamanyuwa, dzafufutidwa, dzametedwa mpala, kufunditsidwa bwengete, ukapizidwa madzi achitedze. Mwina tingoti Manyuwa United kulibekonso. Sizoona ya ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande kuda kunyasalande sunga mvetse